ʻO ka ulu hāliʻi ka papa. Kēlā papa paʻakia no ka mea, he ʻokoʻa kēlā ke ʻano ka lepo o kēlā wahi. A ʻo ia paha ka mea i kaulana ai kēlā ulu, uluhua i ka hāpapa. A e Lolena, pehea ua hoʻopuka aku au i kou inoa male, ʻaʻole anei kēlā inoa ʻo Nicholas? ʻO wai kou inoa ponoʻī? ʻO Nīʻau. Nīʻau. ʻAe. Pehea kou lōʻihi i ka, um, ka, pehea ka lōʻihi o kou noho ʻana i Oʻahu nei? ʻEkolu makahiki. A pehea ʻo Oʻahu iā ʻoe? Maikaʻi paha, ʻaʻole paha? ʻAʻole ʻano maikaʻi loa. E hoʻi hou ana nō ʻoe i Niʻihau? ʻAe, ma ka, ma ke ʻano hele holoholo. E. A ʻo ʻoe, ʻIliahi, ʻo wai kou inoa ponoʻī? Koʻu inoa ponoʻī ʻo Annie ʻIliahi Kanahele. Kanahele. Mau hoahānau nō ʻolua? ʻAe, ma o ʻAmelika. E. A he aha ka ka hana a ka poʻe o Niʻihau i kēia manawa? E ʻIliahi. A ka wahine o nā kāne? Nā kāne. Nā kāne. He mea, he mālama pipi kā lākou, e hone, hana nānahu, a me ka mālama hipa kā lākou hana. ʻAe. A pehea nā wāhine e ʻAmelika? Oh, nā wāhine, uh, ko lākou kūlana pākī he hana pūpū i nā wā a pau. A, no nā. Ka lei pūpū. ʻAe, ke ʻike nei ʻoe i ka nani o koʻu lei pūpū ʻo kā lākou mau hana kēlā. A, he hana nui nō ka hana ʻana o ka lei pūpū, akā he nui nā wāhine me ka nui hoʻomanawanui a e hana nei i ka lei pūpū, a he nani ka ʻike a ka maka, a hoʻohihi ka manaʻo i ka lei o ka Helelani. ʻAe, e, ʻehia nā ʻano pūpū i kui ʻia i lei? A he nui wale. A ke Kehelelani he nui wale kona wai, kona wai hoʻoluʻu iā ia kekahi ʻākala ikaika, a ʻākala ʻāhiehie, keʻokeʻo, ka ʻōmaʻomaʻo, a pēlā me kēlā mākuʻe a ʻeleʻele. A ua nui wale ka wai o kēlā pūpū, akā inā e hoʻopili ʻia lākou a pau i ke kui ʻia, a a i laila ka ʻike o ka maka, a hoʻohihi ka naʻau i ka maikaʻi o ka lei pūpū. ʻAe, a he aha ke ʻano o kou lei e lei nei i kēia ahiahi? Oh, koʻu lei, he, he lei kipona. Kipona? ʻAe, kipona. Ua, no ka mea, ua kipona ʻia ke Kehelelani me ka momi keʻokeʻo. A kēia momi keʻokeʻo i Niʻihau, um, he, he kaila ʻokoʻa kēia. Ua hana ʻia kēia ua like me ke ʻano o ka kui ʻana o ka pīkake, a kāhea nō lākou i kēia nei he lei pīkake a me ke Kehelelani. A no ka hoʻohui ʻana ʻia me ke Kehelelani, a pēlā mākou i kāhea ai i kēia he lei kīpona. A e Lolena, he aha kou? He lei ʻālīlia koʻu. E. A pehea e ʻIliahi kēia pūpū ʻano mākuʻe, kēia pūpū mākuʻe nei? Pūpū ʻeleʻele. Pūpū ʻeleʻele. He mea hou paha kēia i Niʻihau? ʻAe. ʻAʻohe loaʻa ma mua? ʻAʻohe loaʻa ma mua. ʻAe. A pehea ka nui o nā poʻe i Niʻihau? ʻAmelika. A, ʻaʻole au i hoʻi i Niʻihau no a ʻelua makahiki paha kēia. ʻAʻole maopopo loa iaʻu kaʻu wēlau noʻonoʻo i paha ma kahi o ka 200 a ʻoi. Ma kahi o ka 200 a ʻoi. A ʻoi, ʻae. ʻO ia paha. E. A, ʻehia hale pule ko Niʻihau? A, hoʻokahi nō hale pule. Hoʻokahi wale nō hale pule Kalawina. ʻAe. A hoʻokahi wale nō hale kula. ʻAe. ʻEkolu, ʻekolu hale kula, ʻae. Me hoʻokahi mea hale puke. ʻAe. ʻAe. Pehea, he hale kūʻai ko ʻoukou i Niʻihau? ʻAe, he hale kūʻai no nā mea pilikia ʻole i hiki ke mālama lōʻihi ʻia. ʻAʻohe nō naʻe he kaʻa. He kaʻa, he kaʻa ko laila. No, maikaʻi ke kaʻa o laila e hiki ke lawe i nā ʻohana ma ʻō ma ʻaneʻi. ʻAe. Ua lohe mai nō au a kaulia ka poʻe o Niʻihau. ʻAe, pololei. Akā, he kaʻa ko ma laila i hoʻomākaukau ʻia. A pehea i hiki ai ke kakalina i laila? A ua hāʻawi nō ka haku ʻāina i ke kakalina i laila. Halihali nō nā pono ma luna o ka waʻapapa. Maluna no ko lākou moku kao lawe ai i kaukani Niʻihau. Mai Kauaʻi mai. ʻAe. ʻAe. A pehea noho nō ka ka ʻohana Lupikana i Niʻihau e ʻIlihai? ʻAʻole. Noho lākou i Kauaʻi. A ʻo lākou nō nā haku, ka haku o Niʻihau? ʻAe. ʻAe. Kekahi manawa hele lākou i laila noho hoʻokahi pule, ʻo ia wale nō. A noho nō lākou i Kauaʻi. ʻAe. E hoʻokani mai ʻoluʻolu mai ʻoukou i kēlā mele ʻo Pūpū o Niʻihau. ʻAʻole hiki ʻoe. ʻAe, hiki. Ka mele Pūpū o Niʻihau, na wai i haku kēia mele? Ua haku ʻia kēia, kēia mele, akā ua, ua, ua kākau ʻia, ua pāniki ʻia kēia mele. Akā i ke ahiahi, mamake au e mele i kēia mele no ka ʻohana a pau loa ma Niʻihau. E hoʻolohe mini ʻia mākou. Aloha kākou i ke ahiahi me nā ʻohana a pau loa ma Kauaʻi a me nā mokupuni ʻē aʻe. Pūpū o Niʻihau, ʻauhea ʻoe? Hōʻike aʻe ʻoe a i kou nani. A he nani hiehie, ʻoi kela kela, ka ʻiʻini nui ia o kuʻu puʻuwai. Ō mai kou aloha a pili me aʻu i ko ʻolua noho kahi mehameha. I luna māua a ʻo Hāʻupu, ʻupu aʻe ke aloha a nou e ka ipo. Haʻina ʻia mai ana ka puana Pūpū o Niʻihau, ʻauhea ʻoe? Haʻina ʻia mai ana ka puana Pūpū o Niʻihau, ʻauhea ʻoe? Mahalo nui. ʻAe, i kēia manawa e hoʻolaha ana au i nā helu kelepona o kēia wahi. Inā he nīnau paha kā ʻoukou a he manaʻo paha ko ʻoukou e kelepona mai. Eia nā helu. Ka helu ʻeiwa, 2, 3, ʻole ʻelua, ʻole ʻelua. Ka helu ʻeiwa, ʻelua, ʻekolu, ʻole ʻelua, ʻole ʻekolu. Helu ʻeiwa, ʻelua, ʻekolu, ʻole ʻelua, ʻole ʻehā. ʻAe. E ʻIliahi, pehea, pehea nā, pehea ka ʻohana o Niʻihau, nui paha ka kamaliʻi o nā ko ka ʻohana hoʻokahi o Niʻihau? ʻO nui ʻino kamaliʻi. Makemake ka poʻe mākua o Niʻihau i ka mea nui ʻino nā keiki. ʻAʻohe like me ka poʻe Hawaiʻi ʻoneʻi. A ʻelua, ʻekolu, ua lawa. Ka poʻe Niʻihau, ka nui o nā keiki ʻo ia ko lākou makemake. A mau nō ka ʻōlelo ʻana i ka ʻōlelo kanaka o nā poʻe kamaliʻi o Niʻihau. ʻO ia mau ka ʻōlelo i ka ʻōlelo a ka makuahine. ʻAe. A pehea ke aʻo ʻana ma nā, ma nā kula o Niʻihau? A aʻo ʻia nō lākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi i ka, ka, ke kula a ka, a ka haole. A ʻōlelo Hawaiʻi ʻia lākou. ʻAʻohe like me ke aʻo ʻana ʻia o waho nei. A pehea nā papa, ʻehia papa ko, ko ke kula o Niʻihau? ʻEwalu papa. ʻEwalu. A pau kēlā papa ʻewalu, pehea ana nā poʻe haumāna? Ne lākou makemake hele me i waho i ke kula ua hiki. Ne ʻaʻole nō lākou makemake hele me ke kula, noho nō lākou i ka ʻāina. E Lolena, ʻehia āu keiki? ʻElua. ʻElua, pehea, aʻo nō ʻoe i ka ʻōlelo makuahine iā lākou? Iā la, e, iā lāua, ʻae. ʻAe. A pehea kou manaʻo e Lolena, a he hana nui paha ka ʻōlelo Hawaiʻi i nā poʻe kamaliʻi o Niʻihau? ʻAʻole. ʻAʻole. ʻAʻole hana nui. A ke puka lākou ma waho aʻe o Niʻihau, pehea? Pau nō lākou ka hoʻomaopopo. ʻAe. A he, he ʻano ʻokoʻa iki ke ʻano o ko lāua ʻana o ka poʻe o Niʻihau, ʻeā? ʻAe. Hana mau nō lākou i ka T. ʻAe. Ma kahi o ke K. ʻAe. ʻAe. Alia iki. Aloha ahiahi. ʻOe. Maikaʻi nō. Maikaʻi nō au. ʻAe. A pehea nā ʻete luahine a kākou? ʻAe. Ke mau nō nō lākou. Hiki nō iaʻu ke kamaʻilio me Mileka. Hiki. Alia. Hui! Aloha mai. Aloha mai, pehea ʻoe? Oh, maikaʻi nō. Oh, hoʻolohe ʻo Pēpē Mileka iā ʻoe, hulahula mai nei nō mākou i neʻi. Oh, maikaʻi. Mahalo nui ʻae i ka mālama ʻohana. No ke aloha kula nui ʻoukou, mahalo nui ke kahe ʻana me nei au, ʻae nō i ke aloha ʻohana e. ʻAi nō kēlā me ʻekolu me aʻu kēia manawa. Ke hoʻokui minina paha ʻoe me māna ai ka hoʻokui. A he nīnau kaʻu iā ʻoe. ʻAe. A no ke aha mai i kapa ʻia ʻo kou ʻanakala kēia inoa ʻo Nākiu? Maopopo paha iā ʻoe? A ʻo Nākiu ʻEiwa? A pololei. ʻAe. A akamai nō ʻoe. Noʻonoʻo aku nei wau, poina paha ʻoe. ʻAʻole me. E kala loa ʻoe i haʻalele iā Niʻihau, ʻai kā. Kēlā aloha makua ai nō a. ʻAe. Mahalo no kēia. Hiki nō iaʻu ke kamaʻilio me ʻIliahi. Hiki, hiki. Hoʻomanawanui. Mahalo. ʻAe. Aloha ahiahi. Aloha ahiahi kāua. Pehea ʻoe? Maikaʻi nō au. Ua lohe. Maikaʻi nō au. A he nīnau kaʻu iā ʻoe. ʻAe. Ua lohe au, kapa ʻoe i kou keiki kāne ma, ma kēia inoa ʻo Waihona. ʻAe. He aha lā ka manaʻo nui o kēia Waihona? Ai lā ma hea kēia Waihona? Kēia Waihona, ai ʻoe i Niʻihau, i ka ʻāina o Lehua. Oh. Ua walaʻau mai koʻu kūpuna i kēia wai ma mua loa, hoʻomaopopo nō au. Oh. Makemake loa i kēia inoa ʻo Waihona, ʻo ia koʻu mea i kāhea Kāhea i kaʻu keiki ʻo Waihuna. ʻO kēia Waihuna, he wai inu no ka poʻe o Niʻihau, ʻaʻole? ʻAe, ʻae. Oh, na wai lā i maopopo ai, ʻike ai kēia Waihuna? Na ka poʻe kahiko. A ka poʻe noho ma kēlā ʻaoʻao o Lehua, ʻaʻohe loaʻa wai. ʻŌlelo koʻu kūpuna iaʻu i koʻu wā liʻiliʻi, hele lākou i kēia ʻāina i Lehua. A ʻike lākou i kēia iʻa i ka lele i loko o kēia lua. Uh-huh. He aha ka inoa o kēia iʻa? He pānoʻo. Oh. ʻO ia ka mea i kāhea ʻia kēia, kēia wahi waihuna o ka pāoʻa. Oh, he inoa uʻi kēia. ʻAe, makemake wau i kēia inoa. Nahenahe i koʻu pepeiao. No ka mea, no, no kuʻu ʻāina. A lawa paha kēia. ʻAe, mahalo. A hui hou aku nō kākou. ʻAe, mahalo iā ʻoe. Iā ʻoukou nā ʻohana o Niʻihau, aloha mai, e. Bye bye. A hui hou. Aloha e Hawaiʻi, ʻo nēia ka hola ahiahi, hapalua hola ʻewalu, 8:30 PM. The Sound of Aloha. In Honolulu, Radio 1420 KCCN. ʻAe, e Mileka, he ʻāina nui ka iʻa o Niʻihau, e? ʻAe, oh, moʻo, kākī ka iʻa. Nāu ku mea ka ka wai ka iʻa. ʻAe, nui nā ʻano iʻa. Nui nā ʻano iʻa like ʻole, ʻae. He inoa ʻokoʻa ko ʻoukou? Ua lohe au iā iā ʻEliahine i ko lāʻumi nei he pānoʻo. Pānoʻo, e? A pehea, pehea hoʻi ke inoa o ka waihona o, o ka pāoʻa? Yeah. Ua like nō kēlā mau, like nō kēlā mau iʻa o ka pāoʻa me ka pānoʻo. Pānoʻo ʻo ia ka i maopopo. Akā. Iā mākou e he, he paʻo. Ua like nō paha ka paʻo me ka pānoʻo. Pehea ke ʻano ke, ke kai o kēlā iʻa? He lā ʻano liʻiliʻi, liʻiliʻi lele kahe ke kai. Liʻiliʻi. Pānoʻo? ʻE. ʻAe. ʻAʻole ua, ua ʻike, ua ʻike au i Niʻihau, akā ʻaʻole, ʻaʻole mākou ʻai nui no ka poʻe. ʻAe, ʻaʻole ʻai ʻia kēlā ʻano iʻa. Na ka poʻe ʻono. ʻE. A pehea, pehea i loaʻa i ka iʻa? A ka poʻe Niʻihau hele me ka ʻupena. Me ka ʻupena. Ka ʻupena kuʻu. A kekahi poʻe ʻupena kuʻu, a kekahi poʻe ʻaʻole he pena, he ʻupena hoʻolei. Hoʻolei. ʻAe. ʻAe. A me ke kāmākoi. A ʻo ia, kāmākoi pololei. ʻAe. Pehea kāu iʻa punahele? ʻO kaʻu iʻa punahele, he ʻahole ʻono loa i kēlā ʻano iʻa. Inā e momona kēlā ʻano iʻa, ʻo iʻa helu ʻekahi kēlā ʻahole. Maloʻo, kaulaʻi ʻia. ʻAe, kaulaʻi, ʻai maka, pēlā aku. ʻAe. A pehea, he pahu hau ko ʻoukou i Niʻihau? ʻAe, he pahu hau ko ma laila. Ua ʻai i ka ʻaila mahu. Mahu. ʻAe. A pehea ka uila? ʻAʻole loaʻa ma laila. Maikaʻi no ka mea inā e loaʻa ma laila, nui nō nā ʻaiʻē o nā ʻohana ma laila. ʻE. A pehea ka ʻaʻali a ka mai aʻu? Kauanoe. Aloha ahiahi. ʻAe, aloha ahiahi iā ʻoe, Kauanoe. ʻAe, aloha nō. ʻAe, ʻo au Keokala. ʻAe. Aia wau i Kauaʻi nei e kāhea aku nei iā ʻoe. A, aloha nō. ʻAe, aloha ʻoe. Ua lohe aku nei i nā ʻōlelo makuahine iā ʻoe e ʻōlelo ana ma loko Kuekio, a me Mileka, me ʻIliai, a me Lolena. ʻE. A pēlā kēia kāhea aku nei iā ʻoe. He ʻohana kēia mau wāhine iā ʻoe. ʻAe, koʻu mau aunty nō kēnā. Kēia mau wāhine ʻekolu nei. A iā Lolena koʻu sister-in-law kēnā. ʻAe. A i hea ʻoe o Kauaʻi? Aia wau i loko o Makaweli. I Makaweli, Kauaʻi. ʻE. Aia wau i ʻaneʻi ke noi. A ke lohe pono maila ʻoe i ka leo hoʻolele leo, i ka kēia pahu hoʻolele leo? ʻAe. Ua lohe ʻia. ʻE. A nui maikaʻi ma ka hoʻolohe ʻana ma o ka ipu ʻōlelo ʻo radio. ʻAe. A ʻo ia kēia e hāʻawi aloha aku nei iā ʻoe a me Mileka. E makemake ʻoe e kamaʻilio aku me Mileka paha? A koʻu, koʻu kaikunāne ka mea makemake e walaʻau me Mileka. Ua hiki. A pili ana nō kēlā mau ʻōlelo a Mileka i ʻōlelo mai nei. E. A koʻu makua kāne ua paʻa i kēlā mau ʻōlelo, aia nō ʻo ia ma ʻaneʻi, e pili ana nō kēlā mau kō. E, e, a e kala mai iaʻu, he hiki iā ʻoe ke hoʻomililiʻi i kou pahu leo, i kou pahu hoʻolele leo? ʻAe, e hiki. Ke ʻano wāwā mai nei. E, na koʻu makua kāne nō kēia hoʻonui mila. Iā ia ke lohe pono mai kā kāua mea e ʻōlelo aku nei. ʻAe, ʻae. Hoʻomililiʻi wale nō. E. ʻAe. ʻEā, eia nō ʻo Mileka. A koʻu kaikunāne ka mea mamake walaʻau me. ʻAe, ua hiki, alia, alia. Aloha mai. ʻAe, aloha mai Mileka. Pehea ʻoe? ʻO ia mau nō. Mahalo nui ke kāhea ʻAdmini e. Pehea ʻoutou? Maikaʻi. Aia ʻo ʻo wai ka mea mamake walaʻau me mea? ʻO au nō kēia kālai me ʻaupuni me ʻoe. ʻAe. A Keoki ka mea mamake walaʻau me ʻoe. ʻAe, hiki. Pili ana nō kēia mau ʻōlelo āu i haʻi aku nei. Pololei paha, ʻaʻole paha. Aia nō Pāpā ma ʻaneʻi ka mea ua paʻa ka ʻōlelo. Pili ana nō kēia mea i ʻōlelo aku nei. ʻAe. A nāna e hōʻike aku iā. ʻOkiʻoki ʻōlelo ʻana me ʻoe. A, mānoanoa nā ka iʻa i e ʻoutou i taea mai nei. ʻAno pāpilikia me ua ʻano lohe aku nei, ʻano he wā kahi moʻolelo. Hoʻomaopopo iki aku iā ʻoe. ʻAʻohe pilikia. ʻAe. No ka mea, ʻano tāhitohito loa, e. Oh, toʻono ke ʻano poʻe. Ua maʻe loa. Ai mākou ke ana nei mani. Ah? Ke ʻōlelo nei mākou mani, o maʻe loa. ʻO ko ia papa ʻano hunahuna aku ʻoe i ka mea pololei no ka mea ʻano pololei nō taʻu mai aku nei no ʻano tāhitohito loa ke ʻano moʻolelo. ʻO ia ke nā lawa lo. Eia papa? Nga wane. A tutulu i ai ta telefone. Ae, a ma muna hau ia aloha wē no kēia ʻoukou. ʻAe, mahalo e. E, a me nā mea i hau mai holoule au nei a kākou. He mea ʻole. ʻO ia. Ae, a mahalo i kēia hui ʻana e. ʻAe. A mahalo aku iā Kauenoe. A naʻu ia mahalo ka ino ia te hoʻolohe kui tau me maku me tua. A Lolena, Ilia. ʻAe, hiki. ʻAe, a hui hou. A hui hou. A wāwā mani i ke manaʻo. ʻAia. ʻAe, ke aloha ʻai ai iā ʻoukou a pau loa. Hui, aloha mai. Iā ʻoe Mileka, Iliahi, a me Lolena, a Kimura Kauenoe. A ʻo wai lā kekahi, a na Paʻaloa ka inoa. ʻAe, aloha. ʻAe, aloha. Aloha ka Akua nui loa. A ʻano he mea pono i ko ʻolua hōʻike ʻana aku i ma kekahi mau mea i hōʻike ʻia mai nei no pili ana no ka ʻāina. ʻAe. No kēia ulu mea, ulu ua i ka hāpapa. ʻAe. ʻAe. ʻAno maopopo ʻole iaʻu he mea liʻiliʻi mai nō taʻu i lohe ai, a he ʻano maopopo loa i nō taʻu mea hōʻike aku nei me ka mea nui maopopo iaʻu. A ʻo ia ke kumu mea, ka ka manaʻo nui o kēia kumu ʻulu, koa ka mea, he kumu ʻulu ʻano kupua nō i koa mai, koa kahi. ʻO ia. ʻAe. Mea kēia, ka ulu ʻana o kēia ulu ai loko kekahi mea a lua i loko mea a papa mea Pākea. ʻAe. Ka ulu ʻana o ia puka mai no ke ʻāpapa o Pākea. ʻAe. ʻAʻole ʻo ia i piʻi mai no ka ʻekolu kapuaʻi. ʻO ia. ʻAe. A ua hana, ua kahiko nō ʻo i loko o kēia mau māhele. A nāu nō hoʻi. ʻElua kapuaʻi a mau ʻīniha i mea kiki. A, a he ulu iki i luna, he ulu mea i pāhili mea i no ka ʻāpapa. He ulu palaha i ʻole me. Ulu ʻo ia a. Palaha, palaha i lalo. He holo no ka ʻāpapa. Oh. A hua nō ko lākou poʻe hua e pili ai no ka mea no ka ʻāpapa o Pākea. Oh, no te hata mai te haʻi ʻo ia ulu hua i te hāpapa? A no laila i holo no ka mea no ka hala ʻo ia mea e pili luna i ka mea i tītī ai, he ulu ʻo ia i ka pāhala. Oh, mahalo maoli. Ke kumu ke haʻi i kēia ulu, nā ulu hua i ka hāpapa. Ah, maikaʻi. Maikaʻi kēnā hōʻike ʻana mai. A pēia kēia mea, wai mea, wai huna ka pao. A, ʻo ia. A, noho wini iā ʻolua e ʻōlelo ana ʻolua he mea, he paʻo. ʻAʻole ke. ʻAʻole he paʻo. He pa, ʻano, pā nō he ka he iʻa ka, ka, ka kuʻana nei ua ʻae nei he iʻa pā nō. ʻAe. Pēia lā alo wau i, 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 i kēlā wā kahiko, alo wau i hānau kahiko ʻia no ka mea. A, ʻo, ʻo ia nei nō ka mea i tino i tēlā wā kahiko nō paha one nō ani ia, ʻo ia nō ka mea moʻolelo ʻia nō iā ia, mea nō paʻa iā ia, no tāna no ka mea i tolaʻautia mana. ʻAe, kēia ka mea pao, ai loko nā kāheka, he loa ia mea, kēia kākou he aliki kākai, a he loa i loko nā mea i loko. ʻOno te ʻana ia? Ea? ʻOno. A, he ʻono. A mea a polu i hana ʻia no ke tai, he ʻono. ʻAʻohe mea ʻono ʻole. ʻAe, pono. ʻAʻohe mea ʻokoʻa ka mea nani, ʻo ka inoa mea nani hana, ʻo te kue makalani ka mea nani hana i nā mea a pau. Pehea ka mea, ka loli, he moʻolelo nō to ka loli? ʻAe. He aha tona moʻolelo? Maka ʻole ia he loli. Ha? Kēlā ka ʻike maka ʻole. Oh. Ka loli. ʻO ia. ʻAi ʻia ʻo ia? ʻAe, ʻo ka mea, ke ʻole nei kēia mea, e loli ē, e loli ē, e neʻe, e neʻe, e neʻe i ka tai. ʻAʻole ka manaʻo nui o kēia. Aia. Ai ʻoe ke akāka mai nei, e uke ʻole au ka nei. ʻAʻole. Maʻe loa kēnā mau mea au no ka mele i au. Hō! Nenea nō toʻu pepe to ʻoe au tu mea i nō i tale au no ka nei to lau i nō nā te loa i nei kāua tia pani a pau loa. No ia i me pute i kēia mea, kēia mele no kēia mea, no kēia he loli. ʻO ia, pehea lā i puka nei au te lau inoa a walaʻau wale aku nei nō ia a no ka mea he nui nō tai o tākai. He ʻelua ʻana mea, he loli, he loli pua kekahi. ʻO ia, he aha ka manaʻo o ka loli pua? He aha ka manaʻo o ka loli pua? Ma poina ai ka loli pua, mea ʻai nei ia kāua ke ʻai nei kēia loli, he loli pua. Ua ʻai kāi kēia loli pua. ʻO ia. ʻO ko kāu mai pēke ʻia i ma luna o ka mea, ʻai loli pua. Mahalo iā ʻoukou i ka hea mai nei. Pehea ka ʻohana Paulo? Maikaʻi nō ka hana, ʻai nō ka hana. No le. Ke hiki iā ʻoe ke mea, makemake ʻoe me walaʻau liʻiliʻi me, me, me Kauano ke hoʻi e hiki. Hiki, hiki. Hoʻomanawanui. Aloha ke ʻohana hui hou aku e. ʻAe, paʻa mai ka line. ʻAnoʻai kāua. ʻAe, ʻanoʻai, aloha mai. Aloha nō. Mahalo nō i kou wehewehe ʻana mai i nā ʻāpana o ka ʻāina o Niʻihau. Aloha ke niʻi ʻae walaʻau ana ma kēia mau keikimāhine. E. A ʻo ia ke mea ia i mea ka niʻi mea. Kēia keikimāhine i ka hae aku nei o mea o Kala, a kaʻu keikimāhine ponoʻī kēlā. ʻAe. A pehea. Kala Māpuana. ʻAe. Pehea ʻo Kauaʻi? A, malia, ka ʻoho ʻia me no ke me ke hele aku nei me i Niʻihau e ʻike i ko ʻohana, a hoʻi me mai no ko a pao me o. I kēia lā? ʻAe. Auē. Hele aku nei i ko ʻohana keiki o me i ka ʻāina o Niʻihau, a e holoholo aku nei ma laila, hoʻi me aia kēia ma Kauaʻi nei ka inoa hoʻi. ʻAe, ʻae. Pehea ʻo Puʻuwai wale nō kahi i noho ʻia? A ua hoʻi me nā mea ka noho ʻana o ka mea o ka ʻohana a pau loa i Malili, kēlā me ma kēia mea, a. Puʻuwai. Puʻuwai. E. Ma mua, he nui ka mea, ke kānaka, he noho ma, ma kēlā wahi, ma kēia wahi o ka ʻāina. ʻAe, ʻae. A i kēia nei, a ua pau loa ka nui o ka mea, poʻe i ke hele, hele i ka pō. ʻAe, ʻae. A koe me kēia mau mea, mau, mau i mākua liʻiliʻi ʻoe no ka mea i koe. A ka nui, he poʻe ʻōpiopio. ʻAe, ʻae. A e mahalo nui i kou kāhea ʻana mai i ke ahiahi, a mahalo nō i ka ʻohana i kelepona mai nei. ʻAe, mahalo ʻia ʻoe, e ʻAe. Kauana ʻoe. ʻAe. Me ʻoukou hoʻi a pau loa. A ke hāʻawi aku nei i koʻu aloha iā ʻoukou a me ka poʻe o Niʻihau. Mahalo a nui loa. ʻAe, ma lākou ke holo e mini me iā kāua e me. ʻAe, pololei ke lohe maila nō ka poʻe. ʻAe. ʻAe. A ke mea me pe holo mai paha kā lākou mau mea, mau tape no ka mea, no ka ʻoki kēia mau mea. ʻAe, pēlā paha. ʻAe, pēlā paha. Kau ana i ka mea, i ka mālama ʻana i kēia mau mea, kēia mau mea maikaʻi. ʻAʻole, hoʻomau ka mea maikaʻi. ʻAe, mahalo nui. Aloha. ʻAe, aloha. A hui hou. Aloha ahiahi. Aloha ahiahi. ʻAe, ʻanoʻai. ʻAe, ʻo au kēia kāhea aku nei mai Kauaʻi, a ʻo Hiʻilei koʻu inoa. ʻAe, aloha nō kēia hui hou ʻana. ʻAe, aloha kēia hui hou ʻana o kākou. A hoʻolohe aku nei mākou iā ʻoukou i ka a ʻōlelo mai ma ka ipu ʻōlelo, a lohe aku nei au i ka leo o koʻu a pōkiʻi ʻo Lolena. ʻE. A me koʻu hoa mau hoahānau ʻo ʻIliahi. ʻAe. A me koʻu sister-in-law ʻo Mileka. ʻAe. A ke hoʻolohe nei mākou, ka ʻohana a pau, aia ma koʻu home ma Kaumakani nei, ma Kauaʻi, ʻo Hoʻokipa, a ʻo Loka me Makana, ʻo kaʻu kāne ʻo ʻAsela, ʻo Haliaka me kāna kāne ʻo ʻIkaʻaka, me nā ʻohana keiki. ʻAe, ue ka nui o ka ʻohana. Aloha. ʻAe, a pehea hiki nō iaʻu ke kamaʻilio pū me Mileka? Hiki, alia iki. Hui, aloha ahiahi. ʻAe, aloha ahiahi nō kākou. Pehea ʻoutou? Maikaʻi nō. A, mahalo nui ke hui ʻana. I luna hoʻi o tia pahu hoʻolelelea, hui ana kātou e no ke kani nei wautu walaʻau me ia matua tāne nei no ka miniti walaʻau ua pau. A, Mahalo hoʻi. Pehea nā mātou hīmeni ʻana maikaʻi loa i ʻole hewa hewa. A, maikaʻi. A, maʻe loa. ʻAkaʻaka mākou ma. No ke aha? No ka hoʻolohe aku iā ʻoukou, a komo mai nō ke aloha no ʻoukou i ka lohe ʻana iā ʻoukou i ka hīmeni mai i kēlā mele ʻEkolu Mea Nui Ma Ka Honua. ʻAe, mea poʻi. He hīmeni a punahele kēlā iā kākou a pau. ʻAe, he mea ʻoiaʻiʻo. Piha mākou me ke aloha no ʻoukou, a maikaʻi kā ʻoukou hīmeni ʻana. Mahalo. A hāʻawi aku ke aloha i ka ʻohana ma laila. ʻAe. A ke hoʻolohe mai nei paha nā ʻohana o Niʻihau, nā ʻohana nō hoʻi ma Kauaʻi nei. A ke hāʻawi aku nei mākou i ko mākou aloha a nui loa iā lākou a pau loa. ʻAe, aloha aku i ka ʻohana ma laila a hui hou aku nō, ʻeā. ʻAe, a hui hou aku nō. ʻAe, aloha. Aloha. ʻAe, eia au ke hoʻolaha nei i ka helu kelepona o kēia wahi, ua hoʻolaha hewa wau i kēlā manawa aku nei. A eia nā helu o kēia wahi, 923 0 4 0 2, 923 0 4 0 3, 923 0 4 0 4. Aloha ahiahi. Aloha e Kauanoe. ʻAe, ʻanoʻai nō. ʻO Pila Kuewa kēia. Aloha nō, pehea ʻoe? Maikaʻi nō, a ʻoe? Maikaʻi, pehea ka ʻohana? Pehea ʻo Puʻuwai Aloha? Maikaʻi? Maikaʻi. A pehea ʻo Haunani? Maikaʻi. A i hea ʻo Haunani? E kāhea, e kāhea aku ʻoe iā Haunani e hele mai i ke kelepona. A pehea ʻo Kimo, Walter? Maikaʻi. Maikaʻi. Maikaʻi nō, ʻauwe. A. ʻAe, mahalo nui i kou kelepona ʻana mai i kēia ahiahi. Oh, hold on. ʻAe, hiki. Aloha e Kauanoe. Aloha e Haunani. Pehea ʻoe? Maikaʻi. Pehea nā mele Hawaiʻi? Ua lohe ʻoe? Mm, maikaʻi. Maikaʻi nō, ʻae. A. ʻAe. Ka Lei Mālie? ʻAe, hiki. ʻO Kauanoe. ʻAe. ʻO wai kēia? A. ʻO wai? E, ke kamaʻilio me Iliahi. Hiki, hiki. Alia. Aloha ahiahi. Aloha, Iliahi, aloha mai. Aloha. ʻO Pila kēia. ʻAe. Pehea ʻoe? Maikaʻi nō au, a ʻo ʻoe? Maikaʻi nō au. A, a he nīnau kaʻu iā ʻoe. Ha? A he nīnau kaʻu ʻAe, nīnau. Nīnau. He lāʻau Hawaiʻi paha ko Niʻihau. ʻAe. Hiki nō iā ʻoe ke hōʻike mai iaʻu kekahi o nā lāʻau. A he aha kāu lāʻau i makemake ai aʻu e hōʻike aku ai? Pua kala. Pua, pua kala. Pua kala o a ʻapu. I was told to say pua kala. Oh, pua kala. ʻAe, he lāʻau kēia? A, a he aha kou makemake i ka lāʻau? Mahalo nō iā ʻoe e Iliahi. ʻAe. A hoʻolohe ana au i ka pani ma kēia kahua hoʻolele leo. ʻAe. A hui hou kāua. ʻAe, mahalo iā ʻoe i ke kāhea mai i kēia ahiahi e Pila. Aloha. Aloha.